E bèrdat di e 12,5%. E bèrdat ku boso mester sa. I gobièrnu mester papia bèrdat ku su pueblo. I gobièrnu no ta papiando bèrdat. Den reunion ku nos tatin djabièrnè siman pasá, kaminda nos a enfrentá gobièrnu. Bo ami ta papia kosnan masha kla mes, mi tin nada di skonde. Osea, mi tin nada di pèrdè. Mi ta bisa presis tambe ken tabata den reunion ei ora nos a bai ku gobièrnu. Nos tatin e bloke di seis. Nos tur akinan tatin. Anto tatin minister Larmonie, tambe minister Martina, tatin minister di Finansa i tambe tatin señor Sithree van Heydoorn. Einan sindikato a sali puntra un pregunta. Ki dia ta kita e 12,5% pa kaba ku e ambtenaar ta katibu? Gobièrnu a bisa nos na momento ei, ta Staten, ta Staten. Anto nos a bisa nan dikon ta Staten. I nan bai bin ku yen teoria, ku kiko nan por nan sera si nan pase. Ami no ta interesá e kos ei. Ami ta interesá ki dia bo ta kita e 12,5% for di e ambtenaar. Paso e ambtenaar no ta buriku di karga, ku tin ku karga henter e komunidat aki. Anto, si gobièrnu a kasa nan ku top inkomen, gobièrnu ta divorsiá nan. Pasobra den un matrimonio, ora ku no ta bai bon, ta divorsio. Anto den matrimonio aki no ta bayendo bon i kiko nos tin ku hasi komo miembro, nos tin ku divorsiá nan. I esei nos tin ku ban hasi awor aki. Pasobra tin un momento ku ta basta shonnan, ta basta ku e ambtenaar mester ta e buriku di karga di henter e komunidat aki. Pasobra mi ta bisa tur kos, bo por ta solidario, pero gobièrnu mes a bisa, mi no mester liquiditeitssteun mas di Hulanda, toch? Anto si mi no mester liquiditeitssteun di Hulanda, bo ta kit'é i bo ta divorsi'é ku bo mar'é ku Hulanda. Paso ami no ta interesá kiko Hulanda bisa. Mi ta interesá pa mi miembronan ku ta biba riba e baranka aki. I no por ta asina ku nan tin ku sufri pa 12,5% kaminda gobièrnu sai kaminda kaminda tin ku kana e tin ku bai Staten i laga Staten revoká e landsverordening aki. I t'esei e tin ku hasi. Awe, m'a bini, anto nos tin ku para riba pa gobièrnu kita e landsverordening aki once and for all. I ta yega e momento ku nos tin ku divorsiá e 12,5% ku gobièrnu a mará na dje.